Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Mwamumva kuti Donald Trump waletsa edi chani mwakuti Donald Trump ndi president wa kumala ambuli ino ndufuna ndikudziwa kuti ena akumvera atu muzigoba message isi kuti ikupita kwa audience yanga azinzanga pa Facebook mafans yanga pena ikupita kwa iwo kuti amvetse mmene zimakhalira kunoko adzati ineso tsiku lina ntadzapeza mwayi ndzapita umenewu naneso ndzikapeza kakhobidi ndidzatumizira makolo ndikuunikireni komanso uthenga ukupita paja ndakuwuzani kuti kwa ananchidwe aja adungulinya ambuli zosadziwa china chilichonse ukupita. Hey, good morning. Basi after a long time a bit Manes William Daud asana mveke bwe yayi lero ati abwere ajeze ayino kuti mastenewa anthu ambiri ndithu timawamvera mbereka malangizo akatela ng'aluleko kumano anyway mumo ndithu muli nkhani zingapo enjoy the video guys. Thank you so much Malawian Cameras. Nkhani yakuno ndimanena kuti ndifuna ndikambe nkhani yakuno ambiri inu mati ya caregiver ambiri inu kenako pamadzafika no nthawi yonyoza kodi amaseta tu nkhalamba kunjako tu ndiyo seta nkhalamba tu imene amachita tu ku America akotu ku UK yetu amaseta tu nkhalamba tu ndiyo lera nkhalamba tu ntchito imene ndikugwira. Now let me tell you, kuno kulibe ntchito yokuseta nkhalamba. Ndikuuzeni chichewa chake ine ndimakhala kuno nde musanditsutse iyayi inu muli kumalawi mugula thumba la chimanga 90,000 mugula fetereza 100 nchakuti 130 40 dzuwa magetsi aungokukwezerani madzi china chilichonse renta landlord si vuto lawo kwacha lero ili pepani ndaseka mundikhululukire kwacha ili baba. Na mmene nabwera ineyo tinali titapanga kale buku kunyanja nalipiliratu so nabwera nasintha 5,300. It was about 15-16 million kwacha 2 weeks. Sinagule nyumba sinagule poloti. I swear to God 5,300 16 million. Enikanakhala kuti ndatenga ndrama imeneyo kumapatsa mwina azibale anga takasintheni no timapitirira limodzi tipita pa ziboliboli paja kaya iweyo wakuboma ukumva kuti ndimasintha pa ziboliboli pito kauza ambo yako undiuze kumene ndingakasinthe ku banki mungandipatse 1,000 kauza ambo yako iweso timaona madrive akubwera udzasintha pomwepo nde inuyo musamapo sitsa anthu musatiuze za blood fucking ndimakasintha pa ziboliboli mwandipetsa nde ndramayo chakudya ndi tinapangira haya galmoto magamoto awiri mini basi ndi galmoto ina popita kunyanja ndi magamoto athu amene tinali nawo apa khoma literally ndingane kuti zimezo ninapita kumudzi kuja nagula zakudya kuita na anthu nadziwa kuti anthu ali ndi njala tiyitane anthu pamudzi pano adzadye tinagula zakudya kuphika ena munationa tikuphika basi uitana anthu oso ambirimbiri mmene amadzazindikira namvaso chisono ko basi. Now nkhani yakuno tikambe kunoko kuno ku America kuno chimene chimachitika ndikuuzeni ndufuna ambiri inu you should be informed chifukwa ena anu mukhoza kudzana kuti mwina tsiku lina ineyo mwayi ukadzandigwira ndidzabwera kumeneko ndidzagwira ntchito you never know. Nde ndufuna ndikuunikireni kuti mudziwe zimene zimachitika endiso ndufuna ndiunikire ino anthu amene mmanyoza endiso ndufuna ndiunikire ino anthu amene mmalowa nzigoba ifa mmatiwopa nangati tiname ngati mmatiwopa kuona mmakabisala endiso ndufuna ndiunikire inu mbuli mbutuma asakwi atontolinyo ndufuna ndikuunikire munthu
wadwala kuli matenda timati chronic diseases. Mandimvetsa? Chronic diseases ndi nthenda yoti ulinayo mpaka na udzamwalira njakalekale ili mthupimo ndithu. Blood pressure, ena amadwala BP, amamwa mankhwala every day a blood pressure daily mpaka adzamwalira blood pressure. Diabetes, amadzibaya Jekesen daily mpaka adzamwalira. Sija imene ndayenena ija ndekuli ngozi, any type of accident, kandi ya galimoto, kandi ya ndege, kandi unagwera madzi umasambira, any kuti wavulala. Mandimvetsa? Imene munthu sangasankhe, inuyonso mukhoza zimenezo zikhoza zakuchitikirani tsiku lina, koma God forbid sindikupangirani kuti zidzakuchitikireni iyayi. Ine ndilibe ufiti ngati enanu. So munthu uja kunoko moyo wakuno ndoti abambo amayi mwina akupita kuntchito. Mandimvetsa? Anthu ena anu mmadzagundika wina akanandinena ndithu kati mati tiya kaya tiya YMCP katsikana kenako ndachoncho ndahule tu awa amangochita uhule ku America ako. Sikuti sotu kuti amagwira ku chipatala, ayi tu amagwira yoseta nkhala. Mumuuze tiya. Mandimvetsa? Mukamaka muuza tiya ndikuthandauzireni kuthandauza mwina chifukwa sakudziwa. ICU, intensive care unit, intensive care unit. Koseta nkhalamba kumene mmati koseta nkhalamba kulibe intensive care unit. Intensive mwina sakudziwa kuthandauza kwa intensive odwala woti we take care of the sickest in the hospital. And munthu kuti upite ku ICU, girl child, uli ndi nzeru. Chifukwa kumene kuja kumabwera patient ali ni madrip 8. Ndufuna ndibwere pomwe paja poseta nkhalamba paja ali ni madrip 8. Ampanga vent, ali pa vent, amulowetsa chichubu kukamwaku, ali ndi zidangodango zimapaipi, china yapa, china pati, mpudomu, ali ndi mashini aja yambe twi. Now, ineyo ngati namwino sindilola munthu kumugwira ngati nursing assistant agwire patient kwa ICU. Nthawi zambiri kumakhala nursing assistant ni manesi okhaokha. Timamusamala munthu uja tokha. Chifukwa chani timamusamala? Tinalumbira kuti tidzathandiza odwala. Mwandimvetsa? Ndi mtima wathu. Of course ndalama zonse mbirimbiri, koma tinasankha ntchito imeneyo yothandiza anthu odwala. Ndewonsewa wachinatanawa mukwanena kuti amaseta nkhalamba. Ndakuuza ni kunena kuti kuno kulibe zoti akuti aja amaseta nkhalamba. One, munthu kuti ukasamale munthu odwala mmene amachitira achinatana aja, ndekuti anapanga training. Mwandimvetsa? There is no way ungapite kukangofikira ine odi ndidzipanga uche odwa. Ayi. Amati CNA certified. CEO ndi certified kuthandauza kuti chani munthu uyo anakapanga training, certified nursing assistant. Kumene amagwira timaganyuko sikukhala nkhalamba zokha. Ayi. Mungandiuza kuti munthu adzaka 40 ndi nkhalamba? Kamene ngati ambuya yako ali ndi zaka 40 ndi nkhalamba, ambuya kwa iweyo amene umachita mwana oya amene umalandira 2000 kwacha kumanyoza anzako, pamene nzakoyo tanayo wagulira mai yake galimoto, wagula benzi. Ufufuze kuti ndalama zingati benzi.
iya ayinza ngongole nde ufufuze kuti kodi munthu angangofikira ukatenga ngongole kumakhala credit amacheka amakampani aja tione credit yanu ndiyotani anthu chisawasanga angofikira ukatenga Benz olo ndekuti wagula kashi Benz iwe ukutua mbu ukusowa 20,000 uli ndi 10 ufuna ukagule chimanga cha 90 uli ndi 10 ukusowa 80 ukumunena nzako kuti amaseta nkhalamba kulibe kuseta nkhalamba kuli kusamala odwala usati nkhalamba no nde pali nkhalamba zina zimakhala ku assisted living oti amayenda amayotsa okha TV apita ukaphika tea atani inuyo mangopita kumene kujako ngati ma nursing assistant mudzikango auza kuti okay nthawi yanu yakwana 12 o'clock mungu akumbutsa amakhala ma apartment bedroom TV ujeni living room kitchen assisted living musamana mizane kuti wina aliyense kunoko akuseta nkhalamba now ntchito zimene zijazo mufuse anthu ku Malawi mumva nyumba iyandani ya mwana wa uje uja ali kwa America akumanga ma mansion ntchito zake zomwezo inu mamoti you should humble yourself muzape mphako kuti ada ineyo ndithu mwana wanga wandisiya wamwalira olo ada tana Mr. Broken English ineyo amunanga amwalira mati ndikupempheniko 20,000 kwacho atana aja kutumizirana koma mukamanyoza nzimene nanenera kuti ndikuuzani chimene sindipitira mu Queen Box ena numavulalira za eni chifukwa anthu ambiri amene amandipempha ku inbox sazinzanga woti I know them personally ndi anthu omweyo ena amapempha za genuine ma school fees machani zakudya zimene kuti ndilibe ndagona 3 days ndi njala ndapatsa amayi ena akenso 40,000 kwacha anali ndi njala koma chimene chinandipangitsa nchokuti amayi ondopemphera kwambiri namvera chisoni nango atumizira ka 40,000 yapang'ononso abambo ena ake 70 ndatumize iwo ndana ndimvetsa chisoni zoti sizinaonekeponso inu amene mmanyoza ndi amene mukuchinjiriza anthu amene akutipempha aja kuti tidzathandizako nawo tana uja amene wagulira mayi ake galimoto tandiuzeni chimene chingachitike amayi aja agwada pansi amupempherera mwana wawo madalitso amenewo pamene ali paja atumiza kwa agogo ake ndalama agogo ake ndi mmene ilili njalama madalitso nawo ntchito iyi anthu ambiri inu simungagwire makamaka amene mmanena kuti akungoseta nkhalamba chifukwa mulibe mtima wachisoni ngati anthu enafe kusamala munthu odwala si chinthu cha mtengo wochepa mandimvetsa anthu aja ndakuuza noti amapita ku training ma training amakhala awiri mayeso olemba ndi skills akuyenera apange skills akhonze ngati ungalephere skills ndekuti walephera mayeso enawo mandimvetsa nde anthu aja amapita ndithu ku training 3 months akupanga training ife sikuti tinapita ku training 3 months ine ndinapita ku school ku university ma degree ndinawo 3 ngona ndikupezeka kwa ICU mwauze ndithu achina adongolinyo atuntulinya pedenkedepe nde timadaba kuti akamanena kuti amango achita uhule kumene koko amango Esther Gondo anandinena mpaka tsiku lina nafunsa muona anthu osewa akunenawa ndi ndale mpaka tsiku lina nafunsa pa one of the comments namufunsa kunena kuti kodi ine ngati nimapanga akuti amangokhalira atu kudya madragi mufufuze nde umbuliwo mufufuze kunena kuti you cannot go into nursing, you cannot work in the hospital osapanga background check amatipanga background check aone
and background check yo imakaya dziko lonse la America 50 states imakalowa mu FBI federal osati ya district jabe ya dziko lonse lino la America aone and akati yeze mikozo chani. There's no way you are impaired and ukasamale mene ndakuuzira nimo muntu wodwalitsitsa what any slight mistake any minute the person is gone. Ndibatseni chitsanzo chimzimene zinandichitikira. 90 patient she was 54 nanga tinero ti 54 ndingalamba ngati abale 54 very good family and nadza yanjana nawo. So muntu iwabwera ampanga venti alipa madrip ambirimbiri chani. So 10 minutes to 7 she started going down like hypotensive, blood pressure imapita once, even though analipa mankhwala ma IV blood pressure kuti ikwereko, analipa liver timati liver fed ma blood pressure kaenda awiri atatu 4 kenako zinazo chani ma antibiotic zambirimbiri zidangoda iniyo mutangoona mudzichita mantha kuti tsopano pamene ndemmayambira pati. So muntu uja went started to go down ine ndati okay ndeti mapanga titrate, titration kunena kuti blood pressure ija ili apa uonjezera or utsitsa ndezvezo zimafunika ma skills sizongoti akuti amangochita uhule nkumadya madrug hayi zimafunika skulu yo. Then nayang'ana ndikuyang'ana pa monitor ndikuona 50 over 34 42 48 over chakuti maine kuyang'ana kumamuyang'ana ta ndikutere mwakuti I started singane uti panicking, because when you are working under those circumstances you don't have to panic, especially ngati family ili pamene popo nanga saa kudalira iwe. So you just have to calm down, even though situation is ndio safunika to calm down. You're looking at a person akumwalira ndikuona iyo 40 ndikuti call the doctor kwa ICU kulibeza timati rapid response the code blue nanga si kodwala kwa odwala ma doctors amakhala ndandanda chani china chili chose respiratory aliyesa amakhala kwa ICU. So ndayamba kuti iyo 40 over chakuti uyo 30 chakuti over 20 ndikuiona ndikuti akuti manis it's okay. I lost it. Namba kulira nduti no manis it's okay mwandimvetsa. So chimene ndimapangira zimenezo even though nimaona blood pressure je uyo 20 over 16 iyo kenako flat line ndichifukwa chakuti I felt like I failed her. Mwandimvetsa, I failed her. Osati chifukwa chokuti family yake yo ndimaziganizira ine no she cannot die. And at that time anali atapanga nanga si anthu timakhala maujeni awiri CPR kuti munthu akumwalira then mupange CPR or DNR, do not resuscitate. So doctor anena kuti ndangoyankhula nawo posachedwa pompa ndauza kuti mbali wana akumwalira ndanena kuti tisapange ujeni akhale DNR. Amadzandiuza nthawi imeneyo koma ine ndifuna ndipulumutse munthu. That's our job. That is our job. Mwandimvetsa,
munthu uja odwala kwambiri ali pa maventi anambole akupumira chimashini chani mwakuti tandiuzeni inuyo ngati angadzisete kapena angadzisambitse. Ndiuzeni inuyo anthu odziwa amene mmalimbikira amangoseta nkhalamba. Tanenani munthu uja ngati angazikonze yekha. Tanenani. No. Nursing si chinthu chophweka. Kuyambira nursing assistant, manesi, udokotala, si zinthu zophweka. We are dealing with people's lives. People who are vulnerable. Anthu odwala. Akubwera kuchipatala kuti ife athandize. Mandimvetsa? Nde inu simukuganiza kuti munthu wakuthandizidwa uja ndi odwala, akudwala. Anthu amachira ndithu ku ICU timachotsa ventija achira, they go back to their normal, normal life. Zimatheka tikatero timanyadira. Koma in this situation nde ndimati no, ndinadzamuza doctor nduti no, her son was here. Nde ndimaganizira kuti ndimuza chani mwana wawo. Mayi akamwalira basi, amwalira. Naziona ngati kuti ineyo ndalephera. Ndi mmene timakhalira enafe. Ndiye ngati Esther ona wafusa ndikuti kodi ine ngati ndimakhalira uhule ndimakwanitsa bwanji every time I come to Malawi business class. Mwina ena nuso simudziwa. Tapanga ni Google muone kuti from Washington DC to Lilongwe or to Blantyre, how much is business. Unfortunately simungapange Google nchichewa. Andunena anthu amene mmatitukwana anutu. Mmatukwana achinatana, achinandana aliyense waku UK chani oseta nkhalamba. Mupange choncho. Wina ake mungomfusa kuti kodi tandiuze mu chizungu kuti ndi utaipe pa Google how much is ticket going to Malawi from Washington DC. Ndingalembe bwaje tapita mukafusi. Akuuzani 8,000. Ikaka high season 10,000. Sindikunena tu kwacha. I'm not talking about kwachas. Excuse me. Ndunena dollars. Nde muipange taimusi. Ndi kwacha yanu ichamene yapangira. Muipange taimusi. Now, namfusa kuti, do you think I can afford kuti ndidzibwera kumudzi? Chaka chatha ndabwera kawiri. Ndabwera udzayika abwana anga. Ndabwera December ndi high season iyo. How do I afford? Basi munthu wongoseta nkhalamba. How? Atanawo Benz. Mayi ake awagulira galimoto. Akupanga afford bwanji? No. Umbuli ndi umene ukupangitsani 1 2 majealous. Kuti mukaona nzanu ali ndi $100. $100 ndama zingati panopo? Tanena. Ndi 4,020. Tapanga ni masama $100. Ndama zingati? Ndena afe tikakhala kuti tapita ku chipatala kuja. Overtime. Timagwira 3 days yokha basi. 3 days per week. Ma days ose ndikozo panga overtime mendu funira. Ndikumakuli shortage. Kumakhala shortage. Ntchito yathu ndiyoti kulibe redundancy. Kulibe zoti Trump anena kuti you said yayimitsidwa sangatseke chipatala. Sizingateke olo pang'ono. Sizingateke ya. Ndetapita ukapanga overtime. Ndekumakhala bonus. Bonus shifiti chimodzi choka $900. Ndikufuna kuti muzikhala kachuleta. Muzipanga kachulete. Ndikupangira inuyo anthu ambuli inu adungulinya achule. Atontolinyo. Amene mmanena zonyozo. Mupange 900 times 12. $900. 12 hours. Ndemene ndi overtime. Overtime kunoko ngati ukulandira $100 per hour. Timalandira per hour kunoko. Ndekuti overtime ndi 150 per hour. So 150 times 12. Mupange masama. Now, ndipange overtime mwina kawiri.
ndigwiraso ntchito yanga ndi ntchito ina ku agency ndimagwira kumene koko fa kuchipatala sangandilole kuti ndipange 6 days amanena kuti yayi you won't be able to take care of the patients, at least akhozondilola 2 ndimpange times 12 times $150 plus 900 ndi ndalama zingati ndi masiku anga apenda kugwira atatu ndi ndalama zingati ndileke kukwanitsa nditu inu yodzikampani amaseta nkhalamba amatani ife ntchito yathu timayinyadira kulibe ntchito yongoseta nkhalamba kuno timasamala odwala amakhoza kukhala adzaka 40 odwala amakhoza kukhala adzaka 30 ndi ntchito imene timagwira ndipo timapeza ndalama zambiri $, zankhani kani nkumamangira makolo dzima mansion nyumba ya mai yanga olanduna alibe imene nawamangira mai yanga olanduna alibe iwowo ndalama yawo yokuba padzana paja musaiwala manunkha kunkhwapa kudutsana nawo chifwente lero alinzi magalimoto. Kodi inu yamalimbikira ndale zakujeni zakumalawi osamango khala konko ndikuuzeni chichewa chinaso zandaleza mwamumva kuti Donald Trump waletsa edi chani mwakuti Donald Trump ndi president wa kumalawi ambuli inu ndufuna ndikudziwa kuti ena akumvera atu muzigoba message isi kuti ikupita kwa audience yanga azinzanga pa Facebook mafans yanga pena ikupita kwa iwo kuti amvetse mmene zimakhalira kunoko adzati ineso tsiku lina ntadzapeza mwayi ndzapita umenewu naneso nzikapeza ka COVID ndidzatumizira makolo ndikuunikireni komanso uthenga ukupita paja ndakuwuzani kuti kwa ananchidwe aja adungulinya mbuli zosadziwa china chilichonse ukupita umenewu. Now Trump si president wa Malawi chifukwa chani akuti ADCP kwa Africa chifukwa cha ndikutseka chakuti chifukwa cha mudziwa chifukwa chani drama imene akudyera achina tiyerekeze chimwendo achina zikhale ndi drama zanga blood fucking inano abiti drama zanu bwanji ndakupatsani chitsanzo. Trump ndi president wako Malawi ayi ndi edi imabwera bwanji ku Malawi misonkho ya Americans timadula misonkho kodi ndikansonkho kangati ndakuwuzani ndi agency ineyo agency ukamagwira agency ma agency ambiri sakudula msonkho chifukwa choti umapanga drama zambiri ku agency kuja ngati tiyerekeze you are a nurse umapanga drama zambiri ku agency so ngati umapanga drama zambiri and sakudula msonkho agency at the end of the year umayenera ulipire ku IRS. It depends ndi drama zimene wapanga. Ineyo taizina amandidula $27,000 andidula msonkho sindikunena tizigwirizana atu chichewachi sindikunena 27,000 kwacha ngati mufuna pangani kachuleti mukhale ndi kachuleta kachulatulani now ndimayenera kulipira kwa IRS ujeni yakunoko mmati ndani ya ku Malawi ija ya msonkho ija yakuno MRA yakuno titera ndimayenera kulipira kuno msonkho ndi drama zimene zija ndi zimene akwapatsa bomawo koma vuto Trump anena kuti drama zija sizigwiritsidwa ntchito kwa inuyo anthu akakugulireni dzipatala mankhwala akakugulireni fetereza iwo aja akugula dzima VX pamene kunoko nduna kapena nene kuti senator
alibe galimoto imene amayendera olo chimwendo olo zikhale olo ndani ayi Biden ndi uja mmamuona ali vice president amakwera train misonkho yathu akuyigwiritsira mola kuika ndemwe akweteketsa anthu ndemu samanene kuti kodi osanangokhala ku America zakumuna udzima kukhudzanicha mukudya ndalama zanga inu za misonkho yanga ndikupita kuntchito mukudya ndalama zanga ndiye ndidzinena kumene akapita ku toilet kuja kukabiba kufulasha ndi ndalama zanga zimene zijazo misonkho yanga Trump waletsa ndi nthawi yoti azitsogoleri akhale accountable nzimene wanena ujeni wa ku Kenya uja mpaka inapita pa news ku Fox News kuti mukulira chani ndi nthawi ino yoti kodi tsopano tipange bwanji chifukwa choti akakupatsana achina Trump achina Obama achina ndani drama simuzigwiritsira ntchito yoyenera yopatsa anthu sindikuti adzitenga ndalama nkumapereka kwa anthu iwe ujeni Jackson ufuna ndalama zinga iwe ujeni cha wanangwa iwe wezi ufuna ndalama zachokera kwa no akupatsani ndalama mumange maskulu akupatsani ndalama mugule mankhwala mzipatala mumange zipatala mugule maambulansi mugule zipangizo za mzipatala mwagulire ana mabuku akhale ndi school library inu mukutenga ndalama zimene zija mupangira kampeni nkumatenga ma 2000 kumapereka kwa anthu akalandira ma 2000 kodi amakonda uyankhula za ndale olimba mtima nda manesi kamutukwaneni ine pamene pa abwana anga akuti tabwera chonde tashota udzagwire icho ndatopi chonde iwe chonde kuli bonus $900 okay chabwino anyway ndibwerabe ndidziwa kuti ndikapanga chithumba iwe ukuti akupatsa 2000 ya bando amangu etu kodi life ya bwanji imeneyo ndi life ya bwanji kunena wa bwana anga ndi life ya bwanji imeneyoyo mafana tamakhalani bwino ndi anthu you never know tsiku lina tidzakumana chanchani kukumverani chisoni faenafe ndi mtima wathu wa chisoni kuti tizigwira ntchito iyi nkhani yake ndi imene that's why mmamva kunena kuti nesi wakuti dokotala wakuti amumanga chifukwa anthu amene aja alibe mtima wothandiza anthu that's why zinawakanika anachita chinthu pakana kupha patient alibe mtima akumenya ma patient umva anamwalira patient ndi kummenya posachedwa pompa last month kumapeto ku Virginia amanga anthu 18 DON director of nursing ma administrators manesi nursing assistant anango adikirira panja FBI ikudikira pa patient anadwala ku nursing home patient akadwala amamutumiza ku chipatala it's a high level care so amamutumiza ku chipatala so ku chipatala kuja amuona patient ati munthu yuto nzimayi anapangidwa abuse ngati kuti anagwiriridwa mabala kusiku aone inu timakhala ndi patient bola likulu chonje ose linapita because they don't want to take care of those people. They don't have the passion. It's not their calling. Sangati even could okay ndeti mampanga paki muntu jajani mwakuti kuti treatment kenako apanga bwanja abwerera sokonkuja ena amakhala kuti mwina ana awo anamwalira wose alibe wowasamala ndi amapita nursing home ndi akapita nursing home uja anthu ngati enawo ndi amene amakasamala mapemphero anthu amene ajawo ndi awa achina tana akugula mabenzi ka inu mudzigundika kwa anena kuti amaseta ndiye anawamanga wose chimene anawamangira ku nursing kapena healthy care
umapanga document mmapita ukapanga training zimene zozo sikuti aliyesa amangoseta iyayi mmapita ukapanga training nde umanena kuti ndamusambitsa ndamupanga chakuti ndi anthu aja amangolemba tamusintha thewera daipa tamusambitsa tamutani komayi ndithu ndanapita kukayang'ana zonse zija iwe unasaina iwe inuso ndauje na director of nursing anawamanga mupange Google, be informed, pangani anthu 18 amangidwa chancha muzithandauzire mchizungu mukafuse munthu wina wake akakuthandauzire mchizungu nanga si umbuli ngati ndiomwe ija kani ndiomwe ija mzimayi wina wake anali patient wanga 3 days nagwira 3 days straight nde nali naye ndithu umapanga return ma patient ngati kuti sipangapezeke kuti ampanga downgrade ife ngati ife ku ICU sitimapanga discharge ayi chifukwa choti anthu odwalitsitsa nde timapanga downgrade timapititsa ku flow ina ngati ku med-surg tiyapititsa kandi ku tingoyerekeza orthopedic kaya timati downgrade so mzimayi uja anali ndi trach chinthu chapakhosi koma she was also vented so sangathe kuyankhula nde napita naona ineyo mmene namusiyira dzulo lake nadziwa kuti palibe amene wamugwira ndikuwuzani zinthu zosiyana ndi mtima wa munthu nde ndati okay I'm going to give you a bath chan ndamuuza ndakuti amangovomera nanga sisangayankhule she's now getting better komabe adali ndidzi mapaipedzo nde basi ndamusambitsa kutani kuti mudziwa zimene anachita kundisekerera tandiuzeni inuyo amene ungati sali madalitso tandiuzeni inu mudzigundika ukatenga 2000 yoti munditukwanire ine wina wake wandisekerera kundisekera ine nduta that smile mukundiliritsazo yapo kwasekerera munthu wandisamala zimayi ameneyo ndizikomo so mudzinena ndahule atito amangopanga uhule nde mudzafuseso china kunoko you have a boyfriend kuno kulibe blesser kulibe blesser kuno ngati uli ndi boyfriend olo mamuna ako banja tingoyerekeza let me give you an example a typical example ya boyfriend you go to a movie iweyo ugula zakudya zakumuviko mamunayo agula matiketi ndimvetsa palibe zoti akulipirira rent mmene amapangira kumalawi zachisembwerere zanu zija palibe kuti akulipirira rent akugulipira galimoto akugulira galimoto hayi akazawa adzivutika abambo ndi amayi muli ndi mwana wina agwira usiku wina agwira masana chifukwa daycare it's very expensive muzisamala mwana uja abambo akuphika amayi akugona madzulo ndikuti amayi akupita abambo akutsala ndi mwana choncho anakwatiratu nda ukhuki kuno siti unena tu ukhuki wolandira 40,000 kwacha wanaphira mnyumba mwana kodi mkudziwa anakwatiratu ndi driver kuno udriver kuiona galimoto imene amayendera driver inuyo mukhozo mangonyeredwa kena kuti setano inuyo tidziseta inuyo tu anakwatirana ndi ujeni opanga akuti amapanga landscaping ndi ndrama zambirimbiri cook driver kodi amunaonda bus driver ndi mamuna ketu ngwa polisi musayerekeze
ame kunoko zinthu nzosiyana. So all of you amene mmanena zopusa manyoza anthu, wani mudziwe kuti anzanu akupanga ndrama. Izo ndi majerasi chabe, nsanje, uchitsiru, umbuli, udontolinya, uchule. Basi uchule uja mnamona pansana paja mena amakhalira pamakhala pa skin ya ndi mmene mulili inuyo chule amene mmanyoza umbuli. You don't know anything. Be informed. Mudziwerengako nthawi zina mabuku. Musa ngoti mwayambana ndi munthu basi mukumpaka zinthu ahuleta amene aja. Sikuti soda kuti anandiseketsa ko basi nangoyang'ana ndi sikuti soda kumeneko kwa kuti anthu omwe wa manesi homewo amapanga ndrama zambiri. Omwe amene manesi assistant iwo amapanga ndrama zambiri. Nkumakwera ndegeso nkumakwanitsa kubwera mawe kuti kudzapita kunyanja chani mwaku inu tandiuzeni tsiku limene munapita onye ndonena inu yotu zigoba mwabwera udzaonera olo muli ndi nzanu akuti ndionere nawo ndabva kuti abita ali ndi live iyeyo sangabwere fani na mubloka anzanu nursing home anthu akupanga ndrama zambiri. Ma nursing assistant akupanga ndrama zambiri. Kulibe kuno uhule, kulibe kuti akuti amaseta nkhalamu, kuli olera nkhalamu, kulibe. Kuli kusamala anthu odwala. Chifukwa nkuona ndana kuti kulibe zoti kuseta nkhalamba. Chifukwa mugulu lodwalamo muli anthu adzaka 20 sate kaya mwina kufiti kwanuko ngati munthu adzaka 20 ndi nkhalamba kapena munthu adzaka sate 40 50 ndi nkhalamba kapena senior citizen ndi 65 and above. Pitani mukawerenge mabuku. Olotango oyimbirana anthu koda amene aja koda amapanga chani anthu amene mmati ipitsira mbiri kuti amangokhatu uhule. Be informed. Inu ndamene mmapangitsa kuti tisathandiza anthu ena kuti adzabwere kuno nawo adzapeze kakhobidi. Ndinu amene mmapangitsa. Ndinu nomwe amene mmapita ku maembasi umakanena mabodza. Ndinu nomwe amene munkafalitsa kuti sizingatheke kukhala ndi passport. Ata anayi ndi ma passport awiri, inayo ndi ya fake. Akhala bwanji ndi passport ya America. Anapangira ma Nigeria. Inu mwatani kondaseka chikakali ngati anzanga Alisandro. Zikomo kwambiri. Like, share, allowing cameras, right.